Дзӕуджыхъӕуы политехникон училищейы фӕзынд студенттӕй арӕзт электрикты бригадӕ. Сӕрмагонд къорды ис 15 ахуырдзауы сты техникон эксплуатаци, электрон ӕмӕ электромеханикон кусӕнгарзмӕ цӕстдарды факультеты студенттӕ. Бригадӕйӕн разамынд дӕттынц фӕлтӕрджын специалисттӕ. Ӕрыгон студенттӕ се хсӕн ма рауагъдонтӕ дӕр кӕнынц электрикӕимӕ баст профессионалон куыстытӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕй фыццаджыдӕр спайда кодтой сӕ техникумы. Цавӕр хуызы, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Аккалаты Тимур ӕнцонтӕй арӕхсы электрон кусӕнгӕрзтӕй архайыныл. Ахуыр кӕны Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы. Ахуыргӕнӕндон сифтонг кодтой сӕрмагонд агъуыст. Уым Тимур сӕмбырд кодта реверс. Ахӕм кусӕнгарзы руаджы кусынӕн кӕнӕн ис хӕдзары цы донцъирӕн сӕвӕрынц, уый. Бахаста йӕм йӕхи ивддзинӕдтӕ дӕр. Допустим, у вас же... Зӕгъӕм, ис цъай ӕмӕ уырдыгӕй дон цъирынц. Ацы кусӕнгарзы руаджы та йӕ ӕрмӕст хӕдзармӕ уадзӕн нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ӕндӕр бынатмӕ дӕр. Зӕгъӕм, исты цистернӕмӕ йӕ куы дзаг кӕнай, уӕд. Аккалаты Тимуримӕ ам ахуыр кӕнынц иннӕ лӕппутӕ дӕр. Иумӕ ӕрымысынц, хӕдзары пайда чи уыдзысты, ахӕм алыхуызон гӕрзтӕ. Ныр кусынц электрон тых фӕтауӕрц кӕныныл. Цӕмӕй адӕмӕн сӕ коммуналон хӕдзарады фиддонтӕ фылдӕр ма кӕной, уый тыххӕй студенттӕ хъӕппӕрис бахастой бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты сӕрты ифтонг кӕнын, хуры тыххӕй чи кусы, ахӕм батарейтӕ. Сейчас возникает такой вопрос, кто и сколько должен платить. Ныртӕккӕ фарста, чи ӕмӕ цас хъуамӕ фида, уый уӕлдай ахсджиаг сси. Иу цырагъ уыйбӕрц хардз нӕ кӕны, мӕнӕ ай руаджы та фӕстауӕрц фылдӕр уыдзӕн. Электрон тых уыйбӕрц хардзгонд нӕ цӕудзӕн. Хуымӕтӕг цырӕгътӕ пайда мах нал кӕнӕм. Светодиоднитӕ кӕй хонынц, ахӕм цырӕгътӕ ифтонг кӕнӕм. Уымӕй уӕлдай ма датчиктӕй чи кусы, ахӕмтӕ дӕр. Адӕймаг агъуыстмӕ куы бацӕуы, уӕд цырагъ дӕр уӕд ссудзы. Минут фӕстӕ йын йӕ фӕтк ивын фӕхъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ датчик ахуыссын кӕны. Ахӕм хуызы электрон тых фӕстауӕрц кӕны. Ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕй техникумы ахуыргӕнджытӕ дӕр разы сты. Сӕ студенттӕн аразынц ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, теорийы хуызы цы зонындзинӕдтӕ исынц, уыдон сфидар кӕнынц практикӕйы дӕр. Изӕрыгон ахуыргӕнӕндоны бӕстыхай цырӕгътӕй барухс вӕййы. Ахӕм архитектурон нысан фӕсивӕд сӕхӕдӕг ӕрхъуыды кодтой, сындӕггай бӕстыхайы мидӕг электрон проводтӕ дӕр ног кӕнынц. После того, как мы столкнулись с тем, что... Техникумы хъуыди электропроводкӕ баивын. Ахъуыды кодтам, ис нӕм ахӕм куыст чи кӕны, уыцы ахуыргӕнджытӕ ахуыр кӕнынц специалистты ӕртыккӕгӕм, цыппӕрӕм курсы студентты. Уыдон дӕр хъуамӕ ахӕм бындурон зонындзинӕдтӕ ӕнӕмӕнг зоной. Афтӕмӕй сфӕнд кодтам сӕрмагонд бригад скӕнын. Ныр ӕппӕт куыстытӕ дӕр уыдон кӕнынц. Сӕ дӕснытӕ сын амонынц, раст куыд архайын хъӕуы гӕрзтимӕ, уый. Тагъд студенттӕм фӕзындзӕн сӕхи цех дӕр, ифтонгӕй кӕны электрон монтажы бригад. Сӕ нысангонд куыстӕй уӕлдай ма дзы фӕнд кӕнынц рудзгуытӕ дӕр аразын. Афтӕмӕй сӕ арӕхстдзинад дӕр фылдӕр кӕндзӕн ӕмӕ ма сӕхи капекк дӕр кусдзысты. Къутӕрты Айда, Гогаты Марат, Плиты Хетӕг, Цъехты Айвенга, Ирыстоны хабар.